Assalamualaikum, izin masuk Ibu. Selamat pagi Ibu. Apakah benar ini dengan Ibu Sofi? Iya, benar. Dan apakah benar ini dengan keluarga Ibu Sofi? Iya. Boleh saya lihat lagi identitasnya Bu? Ini ya Bu. Oh iya Bu. Perkenalkan, saya Nikmatul Aziza, perawat yang bertugas pada hari ini pada jam 7 hingga jam 2 siang nanti. Bagaimana kabarnya Ibu hari ini? Batuk nggih. Batuknya sudah dari kapan? Sudah 3 hari yang lalu. Terus kayak sulit mengeluarkan darah gitu, Bu. Oh baik, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan batuk efektif dan teknik nafas dalam. Apakah Ibu bersedia? Iya, bersedia. Baik, saya menyiapkan alat terlebih dahulu nggih. Iya. Baik Ibu, sebelumnya apakah Ibu bisa duduk? Bisa, Sus. Mau saya bantu atau duduk sendiri Bu? Duduk sendiri saja. Bagaimana Bu? Apakah Ibu pusing? Tidak. Baik Ibu, sebelum melakukan tindakan saya akan mendengarkan bunyi napas Ibu terlebih dahulu nggih. Iya, Sus. Ibu bisa sedikit menunduk. Permisi ya Bu. Ibu bisa tarik nafas. Baik, saya dengarkan bunyi napas Ibu terdapat suara. Ibu, saya bantu teknik nafas dalam nggih. Dengan tarik nafas melalui hidung, lalu tahan selama 3 detik, kemudian hembuskan melewati mulut dengan mulut menguncup nggih. Saya bantu Ibu. 1, 2, 3. Tarik nafas. Tahan Ibu. Hembuskan melewati mulut. Nah, Ibu bisa mengulanginya lagi. Hembuskan. Diulangi lagi Ibu.
Ini bangun ya bang. Nanti ya bang. Ibu bisa memegang bengkok ini terlebih dahulu. Nanti saya membutuhkan darah ibu untuk digunakan sampel nggih. Jika nanti yang keluar air liur, ibu bisa dibuang, air liur ibu bisa dibuang di bengkok ini. Dan nanti jika yang keluar adalah dahak, ibu bisa membuangnya di spot sputum ini. Nanti saya bantu, Mbak. Baik ibu, mulai saya bersihkan nggih. Si ibu, handuknya saya ambil nggih. Baik ibu, saya sudah melakukan tindakan membantu ibu teknik napas dalam dan batuk efektif. Bagaimana perasaan ibu? Sudah agak mendingan sus karena dahaknya sudah keluar. Iya, alhamdulillah. Untuk posisi ibu tetap seperti ini atau dibantu untuk kembali posisi semula? Tetap kayak gini saja. Baik, untuk ibu nanti ibunya dibantu untuk tidur kembali nggih. Baik, semoga ibu lekas sembuh. Saya pamit terlebih dahulu nggih. Kalau ibu membutuhkan sesuatu bisa memanggil saya di ruang perawat. Mari ibu, assalamualaikum. Salam.